Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái brother ókkol? Bála de no táiba baade dua gorí deri Allaye bála rakíbolla. Wotónor gour fikiror mazé tákibolla, táki faribólla, ze honó halotor mazé eilla dua gorír. Bála táki keéngorí faribó, endilla berbeijja fáñça ókkole zodi endilla thami thami endilla berberat táker en hoódde óile, zibá uggúa, berbeijja fáñça en hoó, maincé bera sol en hoó, fáñça sol en hoó, berbeijja en hoó. Beci third class manúic baade mui hoitó somodde manúicoré, third class mikká bera solite. Tóu Rohingya zubanor hátire motte ete honó endilla third class maincóre juab donor zorurot no, eddur buzó. Baade yó hoó foredde zuban Rohingya ettó ibe añí Rohingya zobin Arkan en hoó diya ar zonor háñcot tákiyaré. Bana zobin Arkan, zobin Arkan en hoó, ziyán dóre oinno koumoré di félar, fuaye, baade Kiristan biya gorí félar. Te endilla zobin Arkan hoó táki giyói. Berbeijja eriya. Berbeijja híbar hoitó somodde, ó berbeijja fáñça. Aina, nai niki aina hoó de híbaye hákikot okat dahái de to. Aina hoó de híbaye hákikot sinái de. Aina taina nai niki? Tuáñra gorom górot zai no faror en hoó de óile yar age de ebbar hoilum, honó ekkán hotel totel gólot de óile át dubálla. Ere, muúntu ekkán táke de, híyanor uzu ki gorí diyan duri sai are, tui honnúa. Górot de hín ki, tor cókollan saití, tor cókolor mazé ekkán, edún koumor hédmot gorór buli hoór, 12-13 bosór koumor hádem boniyaré koumor hédmot gorór buli hoór. Tuáñra kiyólla cúorot tuáñrar dol ói zargói, ula bandorot tuáñrar dol ói zargói. Islam mane de hítarar ekkán cókolor mazé nur táke, nur kiyólla zargói. Kiyólla zargói de, misá hotá hoódde hotálla, besa zoódde hotálla, honó zargói né. Gibot goródde hotálla honó zargói né, koumor bodnam goródde híyanolla honó zargói né, moloi no cúçor, mastor no cúçor, koum no cúçor, bóin no cúçor, bái no cúçor, fua no cúçor, hála no cúçor, bekkúnor gibot goródde hísafe honó, Allaye tor cókolottú nur híyan loi giyé goi kessú alamot. Ainar muúntu foille ekkán dana ót faibólla hé dura holódde nai niki tottú? Nai fal. No táile hoitó somodde, ete toré tui sinós né, tui honnúa toré tui sinós né, tor ekká goríyaré otit loiyaré yad goríyaré aicá na, tui hoódde, tui bicí asóle añárar murubbi ókkole hoóde, zaré ze zattari te gorér en hoóde óile ítare, beccúa en hoóde, beccúa en hoóde óile bodda uggúa fáñci kiri. Social mediar mazé 12-13 bosór koumor hédmotor mazé hádem boniyaré tokrir gorór buli hoó. Na fua uáre ekká goríyaré torbiyot di faillí, na ziyáindoré torbiyot di faillí, na beçuwa nizor banaiyaré rakí faillí, na egana guccí hoóde híin loiyaré mili tái faillí. Te zodi hé duror third classor mazé foóñsi giyós goi en hoódde óile koumor muúntu nai, koumor hádem, añí Háfez Solimullah, nahmaduhu wa nusalli ala. Iba faida asé né? Faida nai falla. Duniyar mazé zedún Ruáingar gibot tui goijjós, zedún Ruáingar gibot tui goijjós, duniya fura Ruáinga miliyaré zodi hédun gibot goittó sar en hoóde óile ek mac training di 40 lak Ruáingaye ek mac training di baade cíkiyaré. Ar ek mac zodi gibot gorér en hoóde óile toré to gibot gorí no faribó. Bekkún miliyaré ekzon duizon homodde, 10 zon hén homodde no. Te hé toré uggúa gibot insán. Hé, tui uggúa háli bicí niroc, sísliyaré besa zodde, héndilla mikká manúic na, tui thiañ diyaré besa zodde, hélaikka toré thiañ di kinibó. Na honikka toré, kurisi hoóde híyan amma lar kurisir mazé bua garaiyaré ek sát boi hén hoiyaré kinibó. Hé duró laikká no. Te hoddúr goros hén hoódde óile honikka zodi telifón mariyaré fálana berbeijja. Endilla, endilla ekká hotá hoó foredde ekká gorí ariyá fálanar babote hén hoódde óile moto tui besa giyós goi kiyá? Tottú odin berbera foredde adot ói giyé de maincóttu nicá ari. Ek ek zonor ek ek dhilla nicá. Nicá hoóde ibá adot. Adot hén hoódde óile tottú kiyá gibot gorí adot nicá ói giyé goi diya, céraf bana híyanolla. Noóile tolla na foribar gom asé, góror femili gom asé, na beçi gom asé, na fuain gom asé, na ziyán gom asé, yá háñtok ek kóilla tin óile de bóinor de gom nai tolla ari. Te ze insanolla, ze uggúa januarolla feçottú niyóille de hín gom januaror dóleri. Feçottú niyóille de hín uddá zeto mazé de alok alok ói giyé goi. Te tui koumolla uggúa ói faribí lanne no faribí to. Totolla ainar muúntu foriyaré cókollan sai baade tor cókolottú nur kiyólla zargói. Morade foribó. Na bóle nur zargói de honó tor bútore honó burai adot asé né, gibot gorá hén hoódde óile zenattú aró, endilla giya diyé de, mesal diyé de né. Hín ekká kiyal gorí saic né, arekkán hotá hoitó somodde. Toré tui uggúa koumor hádem, tolla bóliyaré maincé endilla endilla ókkol ARSA lla tui dawot dili, toi tor dawot loiyaré maincé ARSA support goijjé en hoór, hondilla bokwas manúic dehón de. Tui foila cúrut 2014r mazé Abu Ammar Jununiye ziín koumolla báfa sinta gorí Arkanot lamibálla zibá plan goijjíl, plan híba loi Abu Ammar Jununi Arkanot góille goi, plan híba loiyaré tui eré dhoukor hol buáili, ódode plan híba diyaré. Zar hantattí gorá foribó, zar farattí gorá foribó, en hoiyaré 500 tiyar dóre, giya bajet boriyaré baade maincótti maincé 100 tiyar dóre nile tiya tulibálla saiyós, kessútti tuillós. Mane, zetó mazé toré híyanor mazé hák thú en hoiyaré sém maijjé, tor hoi híin koume nólo. Abu Ammar Jununir name de sába no deké de manúic híine Abu Ammar Jununi de Arkanor mazé uiththé, híbar awaz, híbar hátire duniyai zedún koumor bútore 97% híbar support ot giyé gorór. Sur kutta dheñrusar bari háiban goríyaré tui ódode thaim bottor deiyaré gau, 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 aijja 10-12 bosór guzor ór en hoór, mogor ú baroré rakuwa rakí diyós. Hé noni? E tor ekkán napaikka zuban yián loiyaré zibá, Maulana Mustak sáb, híbar ziyán ekkán mani bottomisi goríyaré nam dóros. Toi tui hélaikka de honó no. Abu Ammar Jununiré attack gorí faredde hélaikka de no. Ar toré zodi tui hádem koumolla tui uggúa hásti hén buzor en hoódde óile, uggúa ARSAr supporter nam diya no foribó, folanar fua, dasnar fua, folana baro, eta baro hén hoó no foribó, uggúa hala mikká, baiththá mikká, gorib mikká, héndilla uggúa ARSAr supporter antaicca. Ar uggúa hottí tui galsalu, giboti. Mane, uggúa online ma vote gorí saicce, vote gorí sailé utar nam hoó no foribó, ARSAr supporter uggúa rong hala óile bade de saize bari mikká óren hoódde óile gorib mikká fua. Ebe, murar hásainna mikkár héndilla antas gorí hobi deri. Uggúa murar hásainnar uggúa fua hala gorí baiththá gorí mogor híba ARSAr supporter ar dháhoti Berbaijja Solim. Na bóle añára vote gorír, haré hone fosón goré hén hoódde óile tui hítar dháhottún, cótor mazé giya no óibo, 95 edde, ódode fañs héndilla no óibo, noóile antas gorí saicce na. Ar zodi hére héndilla óren hoódde óile tor napaikka zuban yiáni, Abu Ammar Jununiré attack gorí, baade Maulana Mustak sábore attack gorí, aré tor zubanottún yián de napaikka mikká, mamela ónni. Toré tui ziyán ekká córom háiya no sinós, sei pétarar nam dórodde eriya napaikka zubane fak maincór nam dórodde héndilla mikká. Arekkán hotá hoóidde, Poraya Shadi Me, Poraya Shadi Me Abdullah Dewana en uggúa hoó falla ete. Héndilla uggúa hoó ete. Poraya Shadi Me Abdullah Dewana. Na, tui cádir mazé honó ekkán geidor mazé kar sek goríbolla hé dur okat tor asé na toré raikké. Na cádir mazé tui honó ekkán maincóre kermos goríbolla héndilla, na cádir geidor mazé zaibolla, na cádir tui dawot faiyós. Mane, héndilla zagar mazé zodi tui cádi loiyaré zodi, cúndor federa, moza, tita, nun, anuni, híyan gorór en hoódde óile bora bottomis adimi baiya. Hé? ARSA hoóde híbare Abu Ammar Jununi ya ARSAr fighter ól ya ARSAr ulama kaunsilor murubbi ól ya Maulana Mustak sáb híinoré koume support goríbo, koume hítararé baade hémayet gorér, ya ARSAre diyé, loiyé, háiye, loiyé, gúnzaiyé, aram goijjé, hoor finné, dress finné, laçí loiyé, holom loiyé. Híin moslahar, zetará hémayet goijjé hítara. Ya híin zodi ARSAr uggúa gura fuaye háfologgúa biyakkún, ya ARSAr uggúa lamba maincé háfologgúa biyakkún, ya ARSAr uggúa ranga fuainde háfologgúa, ya ARSAr uggúa hala fuainde háfologgúa, ya ARSAr mazé ham goré de héndilla, ya ARSAr mazé bát añáide de hítara háfologgúa, híanor háibo de, híanor juab sual aibo de hattún zetará diyé hítarattún. Óra Poraya Shadi Me Abdullah Diwana begairot. Tor kiyá bái híine faltu hotá, híine folana ikká zargói de, tuáñra iín no dekón de ki? Há, eçé, háiwanor fua háiwan. Hé? Alfaz bura ói zaito sar. Óra fácikor fua fácik, napakor fua napak. Tor kiyá bái híine? Tui hon? Kutta uçá, kuttar dol gau gau goró, na ziya asé átot mazé, na bái fua asé átot mazé, fuaye zuta loiyaré Jiddar mazé gal salu goródde hére, nargeza dóri ar uore gañtor mazé góilos goi de, héntun fuaye, niyalaibar somot de zuta kúli maitto saiyé de, iín kuttar dóil gá guwá de, yíanolla buli toré añára niyalaitó aá forer. Beizzitta, en hoi aró toré zuta loi maitto saiyé de, yían do ahol no, ar tottú ahol óibo né? No óibo to. Tolla hoitó saidde, toré ki tar maa bafe gibot gorí gorí zormo diyé niki? Ere egena guccí nái tottú? Egena guccí táile hítarattú fusár gorédde, na bóle tar bafe giya milonor mazé honó gibot goijjé né honó, giya cámaiyar dólottú aiyóre ganga gai gibot gorí gorí aró honó cámaiyar dólor hékkattú aiyóre honó zormo diyé né dua durud sára. Na, ere biyoli dóro raikké de hére kolma dua sára toré de gibot gorí gorí aró zormo diyé uçá cúl háiye. Hé? Cúl háiye de honó, gibot gorí gorí cúl háiye de honó, noóle tui endilla giboti kella? Toré ki bái tui hon uçú? Ze zagar mazé fuaré fua banai rakí no fara, zíyore zí banai rakí no fara, zete zormo di félaiye de januare, zeén de zormo diyé, ete dud sára diye mottor baade ikká dui ikká dal betal ói giyé goi héndilla, toré no de héndilla zindigi. Toi ze zagar mazé tor zindigi héndilla, tui uggúa maincór koumor help, tui koumolla mehénnot gorór en hoódde óile koum tor support or mazé táibo né? Tor support or mazé koum no tár en hoódde óile zetará support or mazé koum asé, hítara zodi attack gorór en hoódde óile gom gorí bottomiz no nite. Córm asé na aina? Aina ekkán laibo né? Laile hoddúrot asós moré hoóccán, aina ekkán kini di farom fán. Fiçór mazé bañdí dim, noóile kuaror mazé bañdí dim. Sai faras fán. Tui honnúa, tor cokol hondilla, tor nur kella giyé goi, tui bottomizi goródde, biyadobi goródde, gibot goródde, baade misá hotá hoódde hotólla. Zedún tui hoódde misá hotá no hoós en hoódde, tui zedún misá hotá hoiyós. Ar ezzone hoitó hoiyé de ekkán hotáre, híanoré zasai gorí no sai, ar zodi tui social media mazé hotá hían, tuhomot hían lagór en hoódde óile duniyar mazé híattú misá hotá ar nái. Hé no ni? Tui naki híattú bec dam loi ar besa zadde. Híattú ar bec dam loi besa no zasá, walla besa no zasá. Kiyólla hín mukhe hoi faron de hotá. Hín mukhe hoi faron de hotá, toré telifón mari ar einla einla ekkán hotá hoó foredde hén hoilé mottor, tui híanoré ekbare tolla foros óiye fán, foros óiye giya sunnot muakkadattú ar beci eri foros óiye fán gorí, tui hían lekí ar hoó felos. Tui uggúa héndilla nikamma uggúa manúic, bottomiz manúic, giboti manúic, hákikot talac gorí no saiyaré, baade ar ezzone ekkán hotá hoitó hoór en hoódde óile hían zasai gorí no sai gibot goródde héndilla uggúa besa zaiya gur. Toré ki bái nafaikka zuban hían, Abu Majnun nam dóraiyé. Te nafaikka zuban, niroc, third class zuban hían loiyaré ami giyar Maulana Mustak sábor nam dóraiyé. Aib no ni beça? Aib sinse na, aib sinibo hontún? Cúl háibar somot zodi gibot goijjé de héndilla mikká ói fán lager. Hé? Oça, córm asé na oça? Toré tui boniyaré tái no faros, torgín tui banaiyaré rakí no faros, fua horé giyói, zer fua sindir hé zargói, ite ikká zargói, beçiye gór goilté no der. Hé? Tui ki aré koumor hádem hoi aré guzar? Aib no ni, aib no ni, aib sinse na oça, moribar ottó idde ni. Hé? Cokol, cúoror cokolor dóilla no dehó. Hé? Zete oto. Kiyólla misá hotá hín bútore beci misá hotá goli giyói to. To hín samottún, cokolottún, keñcor gujja gujjattún niyolodde. Intin saic, aina saic, aina saic né, aina sai baade tui honnúa hoódde hín ki? Natto hoinde tui corom nai to, tora safarang mazé 8 mac na saiyé de hére. 8 mac na saiyé de híbar mazé corom tuli félaiye niki, nas baade aró keén keén óiye hozani. Noóile tottú edún corom kiyólla giyé goi, natto hoinde dol zat dór kiya, ekka de ekka. Hé? Natto hoinde beci zat diyos to, tui hín hére safarang mazé zat diyos ere. Hére mojburi toré dóri loi giyé goi, hére zat diyos de ere osubida nai. Ere social media mazé en fak decót aiyóre keén zat dór beçe, keén óibo de maamela ya. Manúic nafak ói zaibo manúic de. Tor in hotá fúne din. Aib, aib, aib sinse na oça beyadob. Bottomiz soriya. Bodoli faron na sa, bodoli faron na sa. Honzon fuzzendor hátir no sos né, manúic zon fuzzendor baf óile, toi fuzzendor hátire ekka gorí kurbani diya fore. Híyan no cíkos? Cíkse na, kurbani dese na, fuzzende dei no fare de ni. Toi tui zodi